Ayiso. Maloko ngoti ndingafanisa siye kalata. Kalata yanda. Imwana ndisiya Alisi asanasowe mucha. Alisi anasiya kalata asanasowe? Sinanga nakabwesa mani maopa. Nzokuti motinenso mwana uja ndamusowa, ndofuna nditamuona Alisi. Namuona kalekale. Okay. Ineyo chakumawa kuno, of course, apa pamene ndikatuluka ndikhala kuti ndikuthamangitsa ziwiri zitatu, koma masana ndifuna ndikamuoneso nani. Ndingati uli free masana, ndikhoza kupitira limodzi. Ehe, mpata ndizoti ndili nawo, tikhoza kupita. Lero umati zakalata Alisi zakhala pa? Eh, mona anabwera ndi kalata imene anayilemba Alisi asanasowe nthawi imene ijayo. Ndeya nkalata munalembedwa zinthu zoopsa kwambiri. Tamandani ndi munthu amene anatithandiza ife kuti tikamtenga Alisi kwa Mariya. Ndiye ineyo ndikampange chipongwe munthu wanga amenewo, mutu wanga ugwira? Of course, zonena kuti Tamandani akuthandiza kuti ukanditenge Alisi, izo ndikudziwa. Komano Maibwezaniwo akudziwa, akudziwa Maibwezaniwo. That's where the question lies. Ukonso Maibwezaniweyo. Ah. Makutsono sandisekesa iweyo. Ukandifunsa ineyo kuti Maibweza ndiwadziwa, munthu oti anabereka ineyo? Wakulowesa muno ndo wakulowesa muno ndi ndani? Wandilowesa Atupere. Atupere namene wakulowesa muno. Atupere, Atupere, Atupere wakulowesa muno chifukwa sakudziwa zimene zinachitika. Wanimva, eh? Iwe sumayenera kulowa nyumba mwanga muno. Mtundu wako wanu sukuyenera kubwera pakhomo panga pano. Mkulu wako zimene anapanga kunditengera mwana pano, mwana anali wabwinobwino Alisi. Alisi anali mwana, Alisi anasokonekera china chilichonse. Mwana lero ndiuja chakusanduka chi zombie. Leo zikatipinyapinya kumabweranso pakhomo panga pano. Get out. Koma Ah, asate koma amayi, iwe siwe, siwe mwana wanga. Komatu amayi. Iwe tusati amayi, iwe tusati komatu amayi, iwe si mwana wanga. Inetu mwana wanga ndipatu. Sindimafuna kuti mtsikana akubwera uyo akawaone abambo. Chonde ndithupiriza chimwene, pangani changu achimwene ndithu, chonde, please, chonde. Mukazaziwa kutali komwe ife tachoke, muzasiya kutida, mzayambo matipempele ambuya zitiyende ngini izititeke tisinthe ma level, tipushe komwe ife tachoke. Ambiri mwanza tukunwa mazikonda woka amayamba kuzonda ngini gayamba kukonka amafuna tiziflopa zinthu. Ndisa mwanamu. Ai, kunja kuti kukuzizira ndakubwetsera ndi tukajuzira kuti muvale apo. Manenga alimene ili nyengo. Hayi, zabwino bwino mfumu. Iya, amene kunja kuti kumanyenga tamwe. Usakuone hiyo jizuwa ali. Koma kunja kuli bwino bwino tukoto. Okay, baby. Kasopo tukalipo kukanasaba pang'ono, ningotenga juzi ndikakuchapireni kuti mina je mukamachoka kakhale katauma. Aya. Zabwino bwino. Ah, amwene amono masazo oto amo amanuka kwambiri, ndiso mungaite nawo chonchi, nditenge kasopo ndichape kuti mukamaenda nawo kazi izinuka kwambiri kuti mukamapita ita aitaumako pang'ono. Zabwino bwino koma. Ngati muchita manyazi nditenge mujumbo, jumbo ilipo. Aya. Savutika ya mfumu. Ah, amwene amono kapena mafuna kapena anzeya zachabe okhala. Bale wathu ya mfumu. Pasadandaula izimenezo. Ndakumvetsesani, koma ngati ine mfumu wanu wachikondi kwambiri, ndimafuna kuti apapa ndionese chikondi, ndionese chidwi. Ntchito yayikulu ndimene magwira kumutenga kuja kuzabwera nayo pano kuzamukhazika apa ni ntchito yayikulu imene magwira kwambiri. Ndikuyamikireni kwambiri, umene ndi umoyo akamati chikondi ndi chimene chocho. Zikomo kwambiri. Muzapangirenso anthu ena tsiku lino. Ayi, ndemondroesa ntchalichiro. Zapangira anthu ena, kumahera anthu kwa mfumu ndi zapangira anthu ena. Sendo nangasi ndi chikondi. Nangopangira kunziwa tuyu, sori ni zimenezo ndingapanga. Amene anandiza amayi bwenzani mwene mwembekezero kuzampeza nzeru pamenepo. Amene banja lakuyanjani. Kana banja imwe kakamira ta mfumu. Sena kalomba njatamangokha kuti ena akuonda chani magazi omwe apapa ndi amoni ndiwo ubwera nthana nasoza kuti mkazi uja mkumpana. Mfumu. Hello. Tangondikira pamwepo ndasunthapo kale.